caij tsheb mus ua hauj lwm, wb yuav txog peb lub company. Kuv tus tuag yog tus tsav tsheb, kuv ces yog tus zaum ntawm ib sab. Ces no tab tom mus rau peb lub company ne. Thaij tsuag cas thaij hnub thiaj tau saib mus. Meskas cov teb, tam sim no Meskas tsis tau pib cog dab tsi na, tuaj Meskas raug pob kws cov teb no na. Cov tau mus teb lawm, teb chaws Meskas no khwv khwv tag npaum no, tsis khwv ces yeej tsis tau nyiaj sim na. Khwv tiag khwv tiag thiaj tau nyiaj os. Ces tus nyob teb chaws Meskas es tus nyob zoo nkim, pw kob kaum es nyiaj nim nkag los hauv lub tsev na, tsis yog li ntawd. Txoj kev no les mus rau peb lub company lawm, peb company nyob no na. Ok. Peb tsis muab tus pas tuav, peb tua tes tuav ces tsis tshee. No na, teb les kiag li no ces peb lub company loj loj yog lub nrad kiag na, ntev ntev lub nrad kiag na. Tom no ces yog lais ob thiab lais peb. Pais puag nram lub loj loj nrad, qhov siab siab nrad ces peb lais ib nyob puag nrad na. Qhia lawv, qhia lawv zoo no peb thiaj li, txhob hais lus ntau mas yog twj ywm mas. No na, peb lub company yog lub no na. Ok, peb mus nrhiav pem Khav Laj ntses tsheb. Pem Khav Laj, mus nrhiav phab khees na. Hais tag tas los. Tsheb mas ntau tiag tiag, muaj Mev, muaj Moob, muaj Mes Kas, muaj Khej Rub, tuaj tu si, muaj txhua txhua haiv neeg tuaj ua hauj lwm no. Tab sis mas ua tawm ua tawm ua tawm xwb lawm, sab sab li thiab, tsis tsis sab na. Ces koj ntses tsheb, ces muaj, nyob deb dhau, wb vov kees deb dhau, wb los ntses qhov siab zog ntawd. Lub tsev dawb dawb me me aiv ntawd na, lub tsev dawb dawb li qhov nej pom no na. Lawv kuj txhaj pas rhawm na, xyov lus Hmoob hais cas. Tsis paub lus Hmoob xyov hais cas, Meskas tias lawv kuj txhaj pas rhawm, lawv kuj ua siab koj pom overheat tshaj ntawd na. Ok, ces peb mus nrhiav chaw ntses tsheb tso lawm na, bye bye. Ok, tam sim no tawm hauv tsheb los tab tom taug kev mus tom tshav hauj lwm na. Ces teb chaws Meskas ces zoo no xwb tiag, khwv tshaj plaws li os lawm. Tab tom taug kev tuaj mus, tsis yog tab tom taug kev mus no no hauj lwm na, hauj lwm nyob puag nrad. Ces kuv tus hlob, tus hlob taug kev. Niam, koj tus tsheb deb tsis ces koj laib thauj qab tsheb. Taug kev tuaj nram tshav hauj lwm ne. Es yam lawv hais, puas sab os tus hlub? Lawv tas tas lawv hais tso dag. Mus hauj lwm, peb yuav mus koj txhaj pas rhawm seb. Es peb nkag lub tsev no na, peb lawv tias nres no kuj ib tug mus lawm. Lus Amelikas tias nres, stop, temperature check. Thank you. Hello. Thank you. Mas nkag no pais. Tso tso lawm peb muab tuam li.